وفداؤه أرواحنا وقتيله ريحان وشهيدنا بدمائه في جنة الرضوان. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай вовшийн ца дезийта шорта белх бу вайн юкъахь беш. Уггар хьалха беш болу болх хӀун бу цара вайн юкъахь? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, бусулба нахана салам лолаш аьлла, тӀедиллина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салам луш хилалаш аьлла. ХӀинца цхьа хьадис дуьйцур ду вай. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Ялсамани чу гӀур вац шуна пхьаллиг цхьаъ шух ийман диллалц аьлла. «ولن تؤمنوا حتى تحابوا». Я шу ийман диллина дац шуна вовшийн дезаш хилалц аьлла. Шу ши бусулба ши ваша вовшийн везаш вацахь, ийман диллина а вац шуна, ийман диллина вацахь, ялсамани муххале гӀур вац шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «أفلا أدلكم إذا فعلتموه شيئا تحاببتم», аьлла. Ша цхьана хӀуманна тӀе нисдай шуьга, ши лелийча шу вовшийн дезар долуш аьлла. «أفشوا السلام», аьлла. Шайна юкъахь салам далар даржаделаш аьлла цо. Салам луш хилалаш шайна юкъахь. Нагахь санна салам лахь, шуна юкъахь марзо хуьлу шуна. Масала, Пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо яьсса хьайн хӀусаме чу воьдуш валахь, чохь цхьа а вацахь, тӀаккха „Ассаламу Ӏалайкум“ алалахь», аьлла. Нагахь санна ахь чу воьдуш салам ца лахь, шайтӀано тахана хӀара хӀусам вай юкъа аьлла, шайтӀано хьан шена дола йоккхуш хьуна и хӀусам аьлла. Нагахь санна ахь юха яа меа вахь хуучу хенахь бисмилла ца даккхахь, шайтӀано олу: «Тахана хӀара хӀусам хили вайна чохь, яа меа хили вайна, кхача а хили вайна», аьлла. Шиъ хили вайна олу иблисо. Вай чудоьлхуш салам ца ло дела, вай чохь девнаш хуьлу шуна. Вай чохь даима къийсамаш лаьтта шуна. И шадерриге салам ца далар ду шуна. Салам луш ца хилар ду шуна, бусулба нах. Вай юкъахь бусулба нах юкъадаха хӀумаш ду керста нах. Жимачо воккхачуьнга дала ца дезий, воккхачо жимачуьнга дала ца дезий, гӀиллакх дац и. Дера хета вайн «доброе утро» бахаран, жимачо воккхачо массара гӀиллакх хета вайн, хаза а хета вайн, дика а хета вайн. Делера ял ю шуна, Делера къинхетам, маршо хуьлийла шуна. Цул а хаза а долуш доӀа, цул а хаза а долуш гӀиллакх мичахь дара бусулба нахана? Дала вайна доссийна ма ду йоккха лаьттанаш тӀе: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу», ала. И аьлча шуна юкъахь марзо хир ю шуна, шуна юкъахь барт хир бу шуна. Керста нах эцна хьажа а хьаьжна, вай салам юкъера дӀадаккха деза царна. И салам вай дӀадаккхахь, тӀаккха царна юкъахь барт хир бац, уьш эгӀар бу, тӀаккха вайн царна юкъахь атта хир ду болх бан, цара салам далар дӀадоккху. Цара Дала хӀун баьхна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун баьхна хьовсахьана, хуур дара вайн. Салам дала ца деза бохуш волчу Къуръан аят ца дешна те? И салам деллачул тӀаьхьа хьаэцар фарз дина вайн Дала тӀедиллина, фарз дина тӀедиллина вайн Дала. Цо аьллачул юкъа олийла аьлла. Нагахь санна «Ассаламу Ӏалайкум» аьллахь, «Ва Ӏалайкумуссалам» алар фарз ду хьуна, «Ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу» тӀетохар суннат ду хьуна, ял ю хьуна, ахь и кхоъ дош алахь, 30 ял хир ю хьуна, хьалха салам деллачунна ялсамани юкъахь хӀусам югӀур ю шуна аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамани юкъахь хӀусам югӀур ю шуна аьлла. Цхьа ши асхьаб хилла, цхьаъ тӀе массаза кхочуш, даима вукху асхьабе хьалха долуьйтуш хилла цо салам. Цхьанна хаза хилла хьадис, вукхунна хууш ца хилла. ТӀаккха цо Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабийцина тӀе ван: «Я РасулаллахӀ, ша лахара хета моьтту шена хӀокхунна, хӀокхо даима шега долуьйту салам хьалха, хӀунда долуьйту?» аьлла, хаттахь цуьнга аьлла цо. Оцу асхьабе хаьттина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь хӀунда ца луш ду салам хьалха, мел ял ю ца хаьа хьуна?» аьлла. «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, шен дукха везар хьагайтина цо Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, — аьлла цо, — ахь дуьйцу хьадис хазлера шена, хьалха салам деллачун ялсамани чохь хӀусам югӀур ю аьлла. И хӀусам, оцу ялсамани юкъахь хӀусам шен бусулба вешина хила лууш, цунна далийтар-кх ша хьалха», аьлла. Оццул дукха дезаш хилла царна вовшийн. Цундела вайна юкъахь хила деза. Кхин цхьа хӀума ду шуна оцу керста наха вайна юкъе даьккхина. Риядус-Салихьин, и жайна дешна хуур дара, цу тӀехь 15 хьадис вахьа яздина ду уьш цхьаьний. Цхьана меттехь къаьсттина когаш бевзаш аьлла билгалъяьккха ю уьш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу асхьабаш хьадисна ду. Нагахь санна шу ламаз тӀехь декъалахь, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шеко йоцуш шу дегнаш декъалур ду шуна аьлла. Шу дегнаш юкъе вас йогӀур ю шуна, аша вовшийн дуьйцурш, доцурш дуьйцур ду шуна тӀехь, гӀийбаташ дийр ду шуна аьлла. Декъа ма лолаш, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу дегнаш декъалур ду шуна аьлла. Цхьаъ хилла цхьана пустыне Ӏарбера дукха, цигара хьавеана хилла иза, и хьавеана цигахь ламазе дӀахӀоьттинчунна шен некъо ара таьӀна долуш дӀахӀоьттина. Пайхамар шен ламаз дӀадаьккхина дӀахьаьжча и ган а гина, тӀаккха аьлла цо: «ӀибадуллахӀ», аьлла, хӀай Делан лайш, аьлла, я шу Дала ма бохху и могӀа дӀа а нисбеш дӀахӀуьттур ду, я Дала шуна юкъахь бекъамаш бийр бу-кх аьлла. ДӀанисбе могӀа, аьлла цо. И могӀа хадийнарг Дала шен къинхетамах хадо шуна, и могӀа хӀоьттинарг Дала шен къинхетамах дӀахӀуттур ву шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора бусулба стага ойла а езаре, дӀадийца а дезаре. И массо а хӀума вайна хьалха бевлла болчу Ӏеламнаха хоттур долуш ду шуна. Бусулба нахана юкъа мел дузуш долу хӀума цаьрга дӀа ца кхайкхадар бахьана долуш, цаьрга и ца дийцар бахьана долуш, хьалха бевллачаьрга Ӏилма ду бохучаьрга Дала хоттур долуш ду шуна.